Asumna ahingdu mahaukhri. Nongali thajangan ta haugatuna haiboi haitaboi waiteiduna leirami. Memcha haugatuna mangolumda tholai. Machana tauramiba mataudu ubada ngakpana suloi. Amuk sunuk ningba phawi. Chen tuna waiteibudu ubada machagi manak changselduna. Ngasisibu kari numit nune. Nganta haugatuna waiteiduna leiramibusibo. Aibu mangla taibangla tauribasibo. Imagidi mangoiramni nachagidi taibangni taibang. Adumai maram mokladi ima nangonda nganglibadu ngangkigatra. Phari nangna waiteirabanina ima chakhum changlageko. Thajasu waidu kanna tairi. Waiteibadu loiraga mathalda yengjaraga amuk nokchai. Makhut masa hamdoktuna imungda changai. Memchasu changai. Imadi ikaw kawine ngari leiramaroine. Se ngari kita leiruchu ima chak thong bauramage. Hoi asi haiduna mamadagi paisa lauduna dukan tamna la ami. Lambi matai oirap kokphai ga jeka yu thaktuna leirami. Makhoi anina yu thaktuna leiribadu laptakna thajasu urami. Masadu hainadaba ama phaurami. Tanna lakpana makhoi mapa adusu yaurakli. Kokphai thaja lakpa ubada mamit mana oirum tauduna. Thaja hairaga phamlambadagi haugatke tawi. Adubu khangaudana tushili. Thaja anidudi yengduna mathanta sunjai. Masaksingsiga. Asi khanduna chatke tauduna kokphai haugatpa ngamoi ngamdaboi haugalaktuna. Ngai ko Thaja. Ngasidi nangguwa chapchabi manganakisi. Thaja saurap kokphai de yengduna. Kari wa mu ngangnagadaba walige. Kokphai Thaja gi manakta changsilaktuna. Thaja nang aina nuksi haibase nang sukya yararoi sengna hayo. Hanjin haikraba maktada aingonda kari paukumna pamliba. Aina thina ngangbaduro nangna taba pamlisa. Thaja nang nupinida nang yam haigetkeno. Aina nupi oiraga ta kokphai de kaidoroge. Aise nupi oirabasu kanamta usitaba yaroi. Hanjin athibo wahai tanindradi aigi mangtane amuk hana lepakano. Handose noiga onchana balemde. Haiduna kokphai bu inthoi. Kokphai hanagi yungawbagi masadu haibaga Thajana ilakpaduda longge tawi. Jekna kokphai bu ngai. Kokphai sauna. Thaja hairaga Thajagi khudangdu paiduna chengi. Aigi kuchai thado natrabadi natage acharo. Kokphai karemnaba minok ama noktuna. Nangna kaido ngamdiba. Ha nang bhaujuk pharaga puba matamda kanana thingbitori. Leikai sida mari lebu kanano tholo. Kokphai gi lambida ayetpa apan pirakadaba. Haiduna Thajagi makhutu paiduna chengi. Thaja makhut adu thadoknaba honajai. Adubu pangal sonbi oibana thadokpa ngamde. Tanjaduda khangaudana kokphai gi nangalda khongpakna kaurai. Adumna kaurakpada kokphai utupna tai. Thaja nupaduda yengli. Nganba oirami. Thaja chensinduna. Dhanganba. Jeksu chenchilduna nganbada kinna thinge haina tawi. Nganba jekki makhut adu faduna makhut adu leithei. Tunglomda khongpakna kawi. Adubu nisagi mayaina haugatpa ngamjai. Nganba Thajada yengduna. Kaidorominu sida. Dukanda ngari leiba lambane. Leiraba. Leitri. Lau leirasi. Asi haiduna makhoi ani dukan tamna laami. Dhanganba. Kya. Ngasi. Dhanganba laamdradi. Aigi punchina kari oiramgane. Ai leiringai. Aigi Thajada kanamtanane. Mamina kana phawba yengbiyara. Thaja nganbagi wahaiduda nganbada nungshini yengduna. Dhanganba. Nangsi yamna phai. Adugidi nangsi yamna phaida. Asumna wari sana tuna lakpana dukan yaura ami. Thajaga nganbagasu wari sana tuna laklami. Thaja hoigi konthong yauraduna Thaja nganbada yengduna.
Danganba, yamshi yaurubanina, ayamu changkrage. Hoi, chango. Thajasu, change haina tawi. Nganbana kanka kore. Thaja. Thaja chatlambadagi, mai lay thuktuna, nganbadagi ngi. Kaya haige danganba. Hey, ore nung tilake. Nangi surprise ma purakeba. Kay surprise nang danganba. Haido puyade. Orin kangu surprise ni. Hoi. Adudi ayamu changkrage. Amu kaurakidoira. Kauraro changu. Asumna Thaja mayumda changai. Rajin mapi maru loishinduna tholakpadu ubada. Baba, kai chatuino? Baba, yumda sum leibadu wari. Isa khara su pharabanina thabak chalusira tawba. Asokpadusu phajana oisin banatri. Phaja oisilakanda oina chaludana baba. Baba kaishu tawdeda. Namana ngai haurabani. Changu changu. Hoi baba. Ado baba jakti. Halak charage. Natraga hotel doina charasu charage. Hoi baba. Asi haiduna Thajasu imungda changkhre. Rajan su thabak chatkre. Mem chacha khumda chak thongduna leirami. Thaja changaktuna. Ima ngarise. Dukan chababu adukuina chatnabro. Napa chak chaba nangkhidrese. Baba thabak chatkani sukhang de. Thuna halakadabado. Magi kokphai haiba pokpada haraudaba. Sibada kapningdaba machada hek thengnadana kuirini. Nangbu maga khangnabro. Ima pamde ko. Ima pamde. Acha thoyeda. Nupanina adugumba nupagadi kuilakanu ko. Pasa phana pairasu iya oiba pamde. Aina hena pamkhidre. Nonganbadai numitaba phawba misana yomlaba nupadubu udum oninge. Phari. Imasu chak loisilai. Labuk amuk chatoini tawrisi. Asumna mama macha chak ising loisinduna chak tu charami. Somda nganba mapi marol nan nasituna tholai. Madu ubada radhana. Kadai chatuno nangbo. Mama, git oida chaluge. Mama di matam phatabane chati sa thoaningdabane. Phari chaluro. Nang pabung lautringa hanjilo ko. Oiba mama, manam nambiyose. Radha, machagi makutu chiktuna manam namlami. Garido yengdana thauko ibunga. Oi mama. Misna su Thaja hoida koira ami. Thaja sumangda phi suduna leirami. Konthongda misna changakpadu ubada. Aisu phi subase loiraga noida lake tawramini. Ibema, nang amana khanbadi adum khalo lakti sunglang launo. Aini hena lakningini ibema yada tawrini. Ima subaba so mata leite. Mi machadi basanta lakpadagi gyan yamna takhre ko. Aikhoida ngairi gyan tahondrisi. Taningde. Ado, orenda nganba lakani hai. Aigi surprise amasu pini haire. Is, media de ko, lona nai ko. Unabana ti henangsu. Ngasai thengnabane, aduda hairakpane. Nangdi kai chapada thengnaruriba. Dukan chapada, mai kokphai haibra kainodo. Danganbana khongpangna kauthakrabane. Ha, kamaina. Thaja ngasai thokiba wari pumba misna dalirami. Misna na. Karatina puramu yadro, nungshide laima. Is, sido krade dasatarodro, ibe mama. Adusu chumine. Asumna, wari kaya masana tuna leiri. Somda nganbasu, git oida gari du thaujelae. Gari sumangda khamladuna, imungda changae. Nganba lakpa ubada, santina. Ahema, ichala idana. Oh, laima, git puletro. Leibane, magi kade hekta chang. Oima. Haiduna, git room tamna changai. Git, phone metuna leirami. Ngan bathong du kokuk thiladuna. Ayamuk ta changjar kya bro. Git chu phone metlam badagi, ngan badagi ngai. Hangdasu kokchang payadro. Ngan ba, git manak ta chang sinduna. Loishalo, thabam ta chalusi. Kaide chatuiba, kaidoba. Ho bazarda phone amta lairusiba. Nang phone yadraba haisa. Yayi, aikhoi saigi amta leibige tawbani. Is, yade ko media.
sai leikibadai phone ga leikidori ado aikhoi du phone pai dro noi kana no aisa khangde nangsu aikhoi misna gi wani da is karam kandagi aikhoi olino ngarang dei onkhre thaine ipai puna hairambadu yamna chumi nupi thi ge hairade khungang ningol thiu haibadu chumdori akhoi infal leisabina mamai mami ta khara eksil ta selaga fajaba khungang nupina ichamchamna fajaba nangi se angka hot pamalida infal ningol lawrade makeup ki pesa tinglani khungang ningol lawrade makeup pesa tinglaroi khanba malida nate nangsu ne khanduna yengoba ipa ipusingna thambiramba aikhoi gi nat ki oiba fizol duna megi fizol duga kanana hena magule adubudi aikhoi gi nehin bata bani kaino jati khuding magi nat magi culture ne hena magule ne launari bani adugum nai kaisu aikhoi gi culture ne helina lauri bani pharise sigi wasi toglase loisilo thengkrani nanglaro he nanglelam loisilo hi nangi hawna bi koira kanu ko koiroi ba nungthel gi matam yakshilakle kokfai ding asai ngan bana khongpak na kauram bagi chaina kholna phamung dagi hawgatri jeksu kokfai hoidala ami jekna kaidore laktrada isaja pungthil thindui yad chongolo phamse bai aidi tha jaga ngan bagi marakta mari ma leinaram bota haina chingne khari karamba mari nangsu khanduna yengone nupi amagi damak aduk thina pambom tingada banate piklingai desu yamna nuksina loinarakpani haujisu loinari kokfai gi lambida ayet papirabade mabusu maru phangna manghan batare dana thajade kokfai gi damak tharakpani kokfai gi oidrabade kanagi soi biara aiding ngasai gi thoduk to sauning libani pot paisiluba gi dawbani natrabadi ba aigi khota loiridabani kaisu leitraba mana aibu khongpakna kaukhibagi laman aina chapchana chingane ngasidagi aigi khwaidagi yeknabadi nganboirabani mahakki mangnaba sinbana aigi thawairabani thajaga misnaga hai chaduna lerami tanjaduda gitka nganbagasu gari du thaujelae gari du khamdana kumtharae aino jaramiro misnana au jaramini nganba thajada pek phajana tawraba box ama pi se thaja kaino siba aina haibado nganbagi makhutagi box tu lawi misna khangina thaja pek tu hangdu kaino yengsiba thaja pek tu hangtui phone oirami thaja ngakna phone misnana wow phajai ha git no fate ibani su koinarasidana nangsu asigumba phone painaba yaina asigumba phone ama phangni hairadi koina thoga loire kaino gitu box ama lauthokuna se adude ngasi dei nangai ga koinare ko ha chauthoi su thabak halame radha mapuroi bahalak pa ubada hai mahi puduna thola ami moi babo hai mahi yare kaino ngasidi yam ngan hanbire da moi baba khangre da mama ban tawnina ta horine khangre dai khoilei bakse karam kan da chawkhattoino najanu pa magi ka da leiba na tro git oida chatkeni na chatkibani matam asuk yamna phadra kan sida kaido bai chatlalino lambi thingbaga loina hawrabani phone amukta tawduna hang hoi hangi majanu pa da call tawrami adubu nganbade call du pairamde moi baba ichadubu chatpa yadadana leirajalo git call tawsaludana git oida leirade ngasi phawba leo haikho rada git amu call tawsili adubu git chu phone adubu git ki phone chu chelamde rada pakhatpana yadre masadu tanjaduda git kangan bagasu nok nok tuna changai rada macha halakpa ubada masadu nena ta jerami rada macha singdi gingduna kai chaluri nu noibo phone phangi chate git nok laga ima namau nu piuna haibului jingai ngan bana haidok kanu haibagi mata gumna ingit tawrai
Git wa thaidokuna ima thaba ma chalubani phone chuma yaudraba chauthoi git te yengduna git ngasi di nangso sida lekro lambida mi amata chatpa yaudrabani nang nahan khibado nungai roi oi pabo Radha git te yengduna namado pakhalamgani amukta phone tawraga haiko ngasai na haikrabani ma adu oiradi phare Imanabani ki coffee sembiru ki ko Numidang gi matamni thaja chakhum da chak thongduna leirami Rajin su thabak halami Rajin macha na chak thongduna leirambadu bada Icha thoibe nangbu chak thonglabro Oi baba ima halaga thongbudo warani na thongdoklaba Namabu labukta gi karaktribra ne karaktriye baba Numiti tare kaidawraba jana Adumna mapa macha wari sanaduna leiringai memcha su changai memcha mapuroi bade yengduna moiba su hala mena ngaside ohabana lori sase kari anjang thongjale kangsoi thongjale ma ngasai de ibai tom jawdo thengnarami ni lambida memcha magi nupa de yengduna taton karam kanda tholeiba thoga pawi ga amta hairakdine Nahal thole haina angang emission tawbagi tholakpani hai thona muk changdori male changjringai da aikhoida lake su hairakpani Asumna chak ising chaba loiduna tumba changa ami thajasu phamung phanung du loisinduna phamung da changduna hiplami tanjadu da nakanda leiriba phone du lai thaja phone du lauduna yengi nganba oirami Maithong da mamon noktuna phone du ta pai khali Hello Kaidarumino nangba Hiplam bane dangan ba Aidi noi dangan banati Ajudi kana noi da git ne Si number se dangan bagi number na drop Mane aido ngasi moi da leklaba Aisa nangondagi madengam ta lawgena aikhoi bai ngan bagi phone ja tumina lawraga nangonda phone tawreini Aina ngama mating oiradi ahi pange aina ngamoidaba mating hairakanu ko nangna gamba mating nimi misna do magi khangnaba leibro dagi se misna haibiu hairak tawba man khreda hairak tuni ado mabu nupa koibro ba koidabani da adudi aigi mukta hainabigera ma urubadagi aisa manguda ngawkhremi da ai misna da hairagadi yengi Hoedo, Mabu Haibulu Jingai Fondo, Ngan Banamunki Ngan Bagit Duna Ish Migi Fon Huran Bagadi Hairina, Charles Tarogatanamadangai Baneba, Karam Kandabu Huralino Kangdina Ngan Bafondo the Yingi, Taja Oiram Baduda, Saurab Git the Yangi Git Ngan Bada Gingduna Oibunga, Miss Nagimaram the Sanajabane, Namit Kado, Adumayankano, Kibukine, Mang the Godo Mali. Nganba fondo manakong mayada thamduna Hello thaja Hello da Nganba thajigi khonjal tabada maithong do mamonokduna Kaidarumino nangba Hiplambane da de kaidarumino Aide nangi wakhal khalamine Nakandagi git na hairai Kayada machin thirino ngasai thai game sanaruraga Nganba saurab nangyam yetu oidine na yum chakro charo Aidi kai do bai chatuba aidi sida sum leira duisa nangbu na yum lei chatraba migi mayum da leirisa yumse nangka kiyum na tabadu aigi su saruk yauri bani aina leningba matam phau leikini kanana thingbidorige mama aidi fajana ikai khangdaba jani he da hayang amu sanarase masigidi tumage hairo matam sisu thengi da jubo tharo aisu tumningi eba Pare nang tumningi hairabanina tumtho good night Good night